Pnawn hawn da bawb a chroeso i cyrsiau Carlam Cymru. Croeso i'r drydedd wers Cymraeg. Mae'n cael ei chyflwyno eto heno gan Mrs Claire Griffiths. Pnawn da. Right, sesiwn 3, dyn ni'n mynd i edrych ar barddoniaeth. Sy'n beth ni'n neud blwyddyn 13 eto yn ysgol i. A felly nod o sesiwn yw ymgyfarwyddo ar feloldeb newydd ar deunyddiau asesu enghreifftiol fydd angen, os ydych chi'n dewis wneud barddoniaeth. Ystyried y wybodaeth a'r sgiliau dadansoddi a'r sgiliau hyn sydd yn holl bwysig. A'r dehongliad mae'r disgwyl i chi fyfyrwyr i harddangos wrth ateb y cwestiynau asesu. A'r trydydd nod, cyflwyno syniadau am weithgareddau a deunyddiau ychwanegol a all herblu chi y myfyrwyr ddatblygu'r sgiliau a'r wybodaeth honno. Mae'r fanyldeb ar deunyddiau asesu a'r dadansoddi a'r weithgareddau nhw'n gallu cael eu ymdopi dy unrhyw un o'r gerddi ydych chi'n dewis i astudio. Dyn ni'n mynd i edrych ar Gaerdydd mewn munud, a wedyn mae'n mynd i ddangos sut, be, bleth, pwy, pam, ar gyd y deunyddiau hefyd, dyn ni'n eisiau i gweld mewn ateb. Reit, sef y fanyldeb newydd, sef uned 3, dyn ni'n edrych ar, sef y barddoniaeth. Reit. Gosodwyd cwestiwn ar farddoniaeth isod. So, wrth ymateb yn bersonol, fe disgwylir i chi drin y materion calynol, sef cynnwys y cerddi, so chi'n deall am beth mae'r bardd yn ei sôn, y themau, yr arddull ac ymateb i destun y cerddi. So, fel ni'n sôn am Siwan wrth yswetha, testun sydd hefyd yn bwysig. Mae hwn yn dangos y dealltwriaeth allanol o'r pethau oedd yn digwydd a sut mae hynna wedi effeithio ar bardd a wedyn yn ei ysgrifennu yn y gerdd. Yn ogystal, disgwylir i'r ymgeiswyr sydd chi ystyried dehongliadau eraill, sef disgyblion eraill sydd wedi sgwennu rhywbeth, athrawon a beirniadau llenyddol, a wedyn dylid hyfforddi i ddyfynu a defnyddio'r termau beirniadaeth lenyddol yn briodol. So mae'n dysgu'r chi dysgu'r iaith a'r termau a wedyn ffindo enghreifftiau o fewn y cerdd i cefnogi'ch pwynt. Fel ych chi'n neud pan chi'n ysgrifennu'n Cymraeg, Saesneg ac eto hanes neu'n i'r dyniaethau hefyd. So wrth drafod y farddoniaeth, dylid i chi ymddefnyddio'r iaith yn y cywair priodol gan roi ystyriaeth i'r pwrpas ac hefyd i'r gynulleidfa y mae'r bardd yn cyfeirio ati. So dyma'r cerddi dyn ni'n edrych arni, sef Iwan Rhys, sydd wedi sgwennu Caerdydd, Graham Davies, Lerpwl, Gwion Hallam, dim ond serch, Myrddin Eb Dafydd Twyll a newyddion gan Tudur Dylan Jones. Dyn ni'n mynd i edrych yn benodol ar cerdd Caerdydd heno. Reit, dyma enghreifftiau o'r cwestiynau fydd mewn unrhyw asesiad neu arholiad. Enghreifftiau o'r ein. So mae nifer o dywisiadau gyda chi. I ddechrau mae pennill, a wedyn ydych chi'n ofyn i chi ateb ta'r cwestiwn wedyn ni. Cwestiwn 3, maen nhw'n rhoi'r criteria i chi. So mae'n rhaid chi'n neud yn siŵr bod chi'n cael pwyntiau, enghreifftiau a'ch barn gyda termau technolegol a themau sy'n mynd at bob pwynt. Mae hyd yn oed yn dweud ar diwedd faint maen nhw'n disgwyl i chi ysgrifennu. Allwch chi ysgrifennu mwy, ond nid siwr gymaint mae 2 ta'r tudalen. So mae'n amlwg wedyn bod chi ddim wedi cael y pwynt a chi jyst yn ysgrifennu popeth. Chi'n gwybod am y gerdd neu am y bardd. Nid hwnna ydyn ni'n edrych amdani. Mae'n rhaid chi ateb y cwestiynau'n benodol, nid jyst rhoi unrhyw rwtch lawr neu unrhyw fath o ateb. Mae ormod yn gallu fod yn waith i chi, yn wedig gyda barddoniaeth. Okay? So, enghraifft o cwestiynau, allwch chi moyn, os chi moyn, trio'r cwestiwn yma i weld beth ydych dealltwriaeth o'r gerdd. Allwch chi hefyd rhoi pennill arall o un o'r cerddi eraill i fewn i weld os ydych chi'n gallu traws defnyddio'ch pwyntiau a chynodiadau. Mae hwn o wir yn helpu chi mynd mewn i'r system a'r iaith a'r ffordd o feddwl a hefyd i'n gwybod sut yn union mae'r cwestiynau yn ei edrych. Iawn? So mae hwnna fyny fel enghraifft i chi drio. Reit, sef gweithgareddau, dyn ni'n hefyd, dwi'n trio gyda nosbarthu wrth yma, i weld os allan nhw deall y dehongli. So mae cyfle i chi drio rein yn ystod y wers,
neu pan ydych chi'n mynd nôl ac edrych. So, yn gyntaf, roi'r pennill i gyd destun. Fel hyn, dyn ni'n defnyddio copi mawr o'r cerdd, ni'n defnyddio uwcholeuwyr, ni'n defnyddio post-its i ffindo'r nodweddion wahanol a'r themau wahanol. A wedyn, wneud lliwio, jyst yn gyntaf, pan ni'n darllen trwy'r gerdd yn y man gyntaf, na'r ffordd gorau mae'n disgyblion fi yn ffindo, a fi hefyd, o deall y gerdd a weld yn union y geiriau, beth mae'r bardd yn trio cyfleu ni hefyd. So, fel mae'n dweud, defnyddiwch gwahanol liwiau i gysylltu wahanol elfennau o'r pennill gyda elfennau tebyg yng ngweddill y gerdd. A wedyn, pan ydych chi'n adolygu, mae'r nodweddion a'r elfennau gyda chi, gyda lliwiau, os mae hwnna sut ydych chi'n gweithio. Mae rai o'n disgyblion fi yn cymryd yr elfennau ac yn rhoi nhw ar y post-it yn lle, so yn well nhw ysgrifennu. So mae hwnna'n creu fath o muscle memory iddyn nhw. Mae fyny i chi sut mae'n gweithio, ond na'r dwy ffordd sy'n gweithio yn dda dy nosbarth chi. Wedyn, allwch chi edrych ar y technegau a'r arddull. A wedyn hefyd, mae hwn yn bwysig, sut i osgoi trafodaeth sylfaenol. Mae'r odli'n bwysig oherwydd mae'n wneud i'r gerdd lifo. Ie, ond mae hwnna braidd yn blwyddyn 7, blwyddyn 8 o disgrifio cerdd, ynddo? Mae angen i chi edrych ar y techneg a'r arddull a roi'r enw yr arddull a wedyn rhoi enghraifft, yn lle jyst paragraff neu frawddeg cyffredinol. Mae hwnna'n wir, allwch chi ysgrifennu hwnna, ond byddai'n edrych am lot mwy o wybodaeth a lot mwy o arddull a trafod y techneg, sut mae'r bardd yn defnyddio'r techneg y priodol yn y llinell yma neu yn y 2, 3, 4 llinell, sut mae'n creu argraff, beth yw'r iaith. Mae'n rhaid chi jyst wneud mwy na jyst rhoi, mae odli'n bwysig. A hefyd, mae rhaid chi fod yn ofalus bod odli yno hefyd. So mae odli'n rhwydd i ffindo, ond pam? Beth yw'r effaith? Pam di'r bardd wedi defnyddio'r techneg o odli? Mae rhaid chi wneud cam neu 2 cam ymhellach, yn lle jyst roi'r brawddeg sylfaenol. Fel oedden ni'n dweud, mae rhaid chi cysylltu'r technegau arddull a ffrid neges y gerdd neu'r tensiwn yn y gerdd. Beth bynnag sydd, falle bod y ddoi yna. Ond mae rhaid chi roi'r cysylltiad yn glir. Mewn ffordd, os chi'n dweud wrth yr arolwg eich athro a athrawes, drycha, dyma be mae'r bardd yn olygu, fel dyn ni braidd yn dwp falle, ewch chi o'r pwynt yna, cos mae hwnna wir yn helpu. Mae'n rhaid i chi esbonio, a nid meddwl, mae'r athro neu pwy bynnag sy'n marcio'r ateb, maen nhw'n gwybod am beth dwi'n sôn, oherwydd maen nhw wedi astudio'r gerdd, odyn, ond nid ni sy'n gwneud y gwaith, mae rhaid i chi wneud y gwaith, yn dyfa. Right, tensiwn. Yn Saesneg, gan John Peck, mae hwn yn eitha pwysig i chi edrych arni os allwch chi cael siawns. The thing to do is to look for a contrast or opposition in a poem, a contrast which is at the heart of and informs the whole poem. So edrych ar y 4 cwestiwn sydd wedi dano. Oes rhywbeth yn ysgwyl neu od yn y gerdd? Rhywbeth sy'n tarddu yn erbyn y brawddegau, llunellau neu'r awdl? Os yna rhywbeth sydd ddim cweit yn iawn, so mae'n amlwg mae'r bardd ysgrifennu hynna, ond pam? Be di'r reswm mae di newid neu rhoi rhywbeth sy'n anghyfforddus neu anusgoel? Mae'n trio creu pwynt, ond am beth a am ba effaith hefyd. Pam yr ydych chi'n teimlo i fod yn od? Fe jyst chi, a'ch dehongliad chi o'r gerdd? Neu di rhywun arall yn y dosbarth wedi sylweddoli? Ydy'r athro yn yr athrawes di dweud, drych ar hwn, mae rhywbeth yn anusgoel fan hyn, neu fe jyst chi, achos mae hwn yn iawn os jyst chi dio, ond yn rhaid i chi esbonio pam yn eich ymateb chi i'r gerdd. Jyst dim byd o le i ddweud taw chi sydd yn anghywir, achos gyda barddoniaeth, eich barn chi ydio, ond mae rhaid chi roi cefnogaeth o'ch barn a disgrifio ac esbonio eich ateb. A wedyn y pwynt ola, oes rhywbeth yn newid yn ystod y gerdd? Nawr, allwch chi edrych ar hwn mewn nifer o ffyrdd. Ydy'r iaith yn newid? Ydy'r teimlad yn newid? Ydy'n mynd o bositif i negatif? Os mae mwy ar cariad neu serch neu ar trais? Neu ydy'r odl yn newid? Ydy'r iaith yn mynd yn geiriau bach yn lle geiriau mawr? Ydy'n newid o fod yn ffeithiol i fwy disgrifiadol? Ydy maint y penillion yn newid? Oes yna mwy o ebychnodau neu
wahanol ansoddeiriau ynddi. Ydy o'n newid pwnc yng nghanol y gerdd. Mae yna reswm dros bopeth gyda'r cerddi yma. Okay? Mae'r bardd i wneud am reswm penodol, ynddo? Right, os ni'n edrych fan hyn ar enghraifft o odli. So, arholiad Caerdydd mae dŵr i'r Cymru yma ar agor. Ac nid dor gil agored yn rhylai, mae'r ddor ar led. Ydy wir, mae iaith y dydd yn rhoi gana ar gynnydd. So, na beth mae bardd i sgwennu am Cymraeg yng Nghaerdydd yn wahanol ardaloedd. Rhylai y Tregana ydy ardaloedd o fewn Caerdydd. Okay? Ili a Tregana. Felly, maen nhw'n sôn am sut mae'r Gymraeg yn newid o wahanol ardaloedd yng Nghaerdydd. Cos mae Cymraeg wedi tyfu'n anferthol yng Nghaerdydd. Lle 2 ysgol gynradd ac 1 ysgol uwchradd. Mae 4 ysgol uwchradd yn credu a dros 10-12 o ysgolion cynradd yn agor. Mae'r Cymraeg wedi tyfu'n helaeth yng Nghaerdydd yn y 10-15 mlynedd diwetha. So mae'n eitha pwysig bod y bardd yn sgwennu am hyn, achos mae wedi, siŵr fod, mae plant y bardd yn mynd i ysgolion Cymraeg nawr, falle. Fan hyn, dyn ni'n gweld bod tensiwn rhwng y drws yr agor a drws yn cau, falle. Mae gil agored ac ar-led yn dangos sut mae'r sefyllfa wedi newid yn ddiweddar. Mwy o Gymraeg yn cael ei siarad na mewn cyfnodau cynt. Falle taw y gwleidyddiaeth yn mynd lawr i'r bai, gyda'r cynulliad yn flin dwi, trwy'r cofio'r gair. Cynulliad, falle oherwydd mae mwy o Cymraeg yn cael ei siarad lawr yn mhae Gaerdydd. Mae mwy o bobl sy'n siarad Cymraeg wedi symud i'r brifddinas. Mae'r urdd lawr ym mhae Gaerdydd yn yr millennium, canolfan y millennium. Falle mae hynny wedi hybu mwy o Gymraeg. Mae'r dor ac agor yn cyfleu'r syniad bod y drws i'r gymuned Cymraeg yn agor i groesawu siaradwyr newydd. Pobl sydd wedi bod yn ysgolion Cymraeg eu hun ac wedi priodi neu wedi cael plant, a maen nhw eisiau eu phlant nhw mynd i ysgolion Cymraeg. Maen nhw'n gweld bod mantais o siarad Cymraeg nawr. Ac hefyd gyda'r cynulliad yn trio cael 1,000 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 20, 25 neu 2030. Falle mae mwy o arian wedi cael ei wario gyda'r Gymraeg yn enwedig yng Nghaerdydd. A mae'r bardd falle yn cyfleu'r syniad bod y Gymraeg yn agor y drysau yn cynnig cyfleoedd. Yn enwedig gyda'r cynulliad, gyda'r BBC a S4C lawr yng Nghaerdydd. Mae nifer cwmnïau mawr nawr wedi symud i Gaerdydd a mae angen iddyn nhw siarad Cymraeg a Saesneg. So odi, mae yn rhoi mwy o cyfleoedd. Mae pobl wedi symud i Gaerdydd am y gwaith. Siarad Cymraeg, teulu Cymraeg, neu maen nhw'n gweld bod mantais o siarad 2 iaith o oedran ifanc iawn. Reit, a mae'n enghraifft fyna o falle gweithgaredd ych chi wneud, sef rhowch gynnig ar wneud yr un peth trwy edrych ar enghreifftiau o offeri yn y gerdd falle. So pob cynnig dyn ni'n rhoi i chi, mae'n siaws i chi drio a ffindo enghreifftiau o fewn y barddoniaeth, i galluogi chi i adolygu ac ateb cwestiynau yn eitha cryf wedyn ni, ynddo fe? Reit, ni'n mynd i newid nawr at, sorry chi munud, cael gwared o hwn, at gwersi ambyti y cerdd Caerdydd yn bennaf. Bydd yr adnoddau yma i gyd ar gael i chi ar diwedd y sesiwn, diwedd yr wythnos yma, a maen nhw'n mynd allan ar e-bost i chi. So allwch chi chwarae nhw eich hun wedyn ni, ynddo fe? Reit, ni jyst cael agor hwn na. Sorry chi. Reit te. So, gyda'r dosbarth dwi'n dysgu hwn, maen nhw wedi gwneud yn Cymraeg a Saesneg, iaith gyntaf ac ail iaith, so mae dipyn bach o Saesneg ar PowerPoint hefyd, ond mae hwnna yn sicro bod chi'n gallu deall popeth yn iawn, os falle yn siŵr o rai o'r geiriau dyn ni'n defnyddio. Reit, i ddechrau, o'n i'n mynd trwy'r brawddegau allwch chi i ddefnyddio wrth trafod prif neges y gerdd. Okay? So mae nifer o dechreuadau fan hyn i chi. Enw'r gerdd hon ydy
Mae 7 pennill yn y gerdd, 3 pennill, chi'n rhoi fyny beth chi'n moyn. A mae'r brawddegau yma i gyd yn gallu cael ei ddefnyddio ar unrhyw neges, unrhyw gerdd, unrhyw barddoniaeth ydych chi'n neud yn yr ysgol. So mae rhain yn gyffredinol i bob un. Maen nhw yn sylfaenol i ddechrau, ond mae fyny chi i gario ymlaen ar brawddegau ac i roi mwy o wybodaeth, mwy o syniadau, mwy o enghreifftiau. Jyst syniadau ac esiamplau i chi ddechrau off gyda. Okay? Yn enwedig pan mae'n sôn am mae neu hi'n cyflwyno, esbonio, awgrymu. Mae awgrymu yn gair da dros ben i ddefnyddio pan chi'n sôn am cerddi. Cyflwyno hefyd yn bwysig. Thema'r gerdd, berthnasol, beth sy'n berthnasol i'r gerdd. Mae hwnna yn frawddeg arbennig o dda. Mae hyn yn berthnasol i'r gerdd achos neu oherwydd, fyny beth chi'n defnyddio. So mae hwnna yn dangos bod chi'n gallu mynd mlaen wedyn ni ac esbonio eich pwynt. Dechreuad da ydy'r brawddegau tua'r diwedd yr esiampl fan hyn. Cofiwch hefyd ail trydydd pedwerydd, pumed, chweched. A wedyn treiglad meddwl hefyd ar ôl am ar at. Chi'n gwybod hynny gyd, ond jyst cadw nhw mewn cob pan chi'n trafod unrhyw beth fel hyn. Iawn? So mae croeso chi defnyddio pob un ohono rhain yn mewn ateb neu dewiswch pa un sydd yn rhoi eich pwynt drosodd. Paid trio defnyddio pob un, oherwydd fydd ddim yn llifo. A bydd angen chi defnyddio geiriau cysylltiedol yn dyfa hefyd. A mae rhaid chi wneud yn siŵr bod chi yn gallu esbonio pob un, neu nhw jyst yn brawddegau gwaglyd. A dyn ni ddim eisiau gweld hwnna mewn unrhyw ateb. Chwaith. Right, ymlaen ym ni. So eto, mae esiampl eto o'r barddoniaeth Caerdydd. Os chi'n methu gweld y PowerPoint cyntaf, mae fan hyn i chi hefyd. Okay? So, os ni'n edrych yn eitha fwy fanwl ar y cwestiynau, cos nhw fan hyn. So, ni wedi darllen y pennill, a wedyn cwestiwn 1, beth ydy prif neges y pennill hwn a sut mae'n berthnasol i weddill y gerdd? A ni'n disgwyl fan hyn tua un ochr tudalen. Iawn? So, chi'n edrych ar pennill, a mae'n sôn am drysau ar agor, neu drysau gul agored. So, pam mae yna wahaniaeth yn yr iaith? Beth ydy'r beth mae'r argraffiad mae'r bardd yn trio cyfleu i chi? Pam wedi defnyddio'r geiriau fyna? Pam wedi defnyddio dor yn lle drws, enghraifft? Mae wedi defnyddio fe'n bwrpasol yn brawddeg 1 a'r trydydd brawddeg hefyd, ydw e? Fel o'n i wedi deud yn gynharach, Trelai, Treganna ydy ardaloedd yng Nghaerdydd ac yn draddodiadol, mae Treganna wastad wedi bod yn fwy o ardal Cymreig na Trelai. Trelai ar gyffiniau'r ddinas yn agor iawn at yr M4. A mae Treganna, mae hwnna'n fwy canolog ac fel arfer, yn lle oedd lot o bobl oedd yn gweithio yn S4C a BBC yn byw yn Canton, ynddo fe? So oedd yn agosach at lle oedd y BBC a S4C wedi ei lleoli ar y pryd. So mae yna wastad wedi bod mwy o Gymraeg yn Treganna. Ond eto, mae'n dangos i ni fan hyn, mae iaith y dydd yn Treganna ar gynnydd. So mae hyd yn oed yn tyfu yn yr ardaloedd Cymreig, ond yn fwy pwysig yn Rhelai, sef ardal Saesnigedd iawn, mae'r ddor, mae'r drws ar led. So mae lot mwy o dŵf fan hyn yn Rhelai, nac sydd yn Treganna. Mwy o pobl, mae hwn yn fwy pwysig bod yr ardaloedd sydd tu fas i canol y ddinas, mae mwy o Cymraeg yn cael ei siarad fyna, mwy o gofyn am addysg yn y Gymraeg. So falle mae hwnna yn berthnasol. Pam mae wedi defnyddio'r ddoi ardal yna yng Nghaerdydd? A sut mae hwn yn berthnasol wedyn i weddill y gerdd? Ydy bardd yn trafod twf Cymreigtod mewn wahanol ffyrdd? Rhaid chi cyfeirio at penillion eraill sydd falle'n gwrthgyferbynnu, beth sy'n y pennill yma? Ydych chi'n cytuno, chi'n anghytuno, resymau pam? Drych ar y neges
a sut mae'n berthnasol. Paid treulio gormod o'r amser ar yr iaith, cos nid yna ydy pwrpas cwestiwn. Right, cwestiwn 2. Yn y gerdd, mae'r bardd yn defnyddio'r technegau canlynol sydd odli, goferu a trosiad. Nawr, mae'n gofyn i chi trafod pa mor effeithiol ydy'r technegau uchod yn y gerdd. Tua un ochr tudalen eto, so paragraff ar gyfer pob un, gyda enghreifftiau o'r odli'r goferu a'r trosiadau o fewn y cerdd, a sut wedyn o fewn y gerdd, a sut mae hwnna yn creu'r argraff mae'r bardd yn trio cyfeirio ati. A wedyn allu paragraff olaf falle, chi'n jyst roi eich barn ar pa un sy'n fwyaf effeithiol i chi. Falle mae mwy o goferu, neu mae'r odli yn fwy effeithiol. Falle tipyn bach o odli sydd, ond mae mwy effeithiol na lot o'r trosiadau. A edrych ar y trosiadau, pam di'r bardd wedi defnyddio'r trosiadau hynna yn benodol? Oes na sôn yn hanes neu diwylliant Caerdydd yn bwysig i'r trosiad, neu allai'r trosiadau yma gweithio os oedd y cerddi sefydlu yn Wrexham, neu Tuddewi, neu Caernarfon, neu Bala. Neu ydyn jyst yn berthnasol i Gaerdydd. Mae hwnna'n helpu chi wedyn, cos mae'n dangos os mae'n benodol i lle mae'r cerddi cael ei sefydlu, neu ydyn jyst yn techneg mae'r bardd i defnyddio all chi roi i unrhyw dre yng Nghymru. A wedyn y trydydd cwestiwn. Yn ôl i Wan Rhys, sydd bardd, mae 20% o blant Caerdydd yn siarad Cymraeg. Beth ydych barn chi am y Gymraeg yn eich gymdeithas chi? Felly, mae'n ffeith fyna o twf yn Cymreigdod yng Nghaerdydd. Sut mae hwnna yn cymharu â lle ydych chi? Ydy'n fwy, ydy'n llai? Be di'r reswm am hynny? A wedyn mae yna 4 pwynt bwled, maen nhw'n gofyn i chi sôn amdani, felly paragraff yr un mewn ffordd, ynddo fe? Pwy sy'n siarad Cymraeg yn eich ardal chi? Jyst plant ysgol? Pobl oedran eich rhieni? Yr henoed falle? Neu jyst busnes? Neb o gwbl? Mae'n dibynnu lle ydych chi? Ble allwch chi fynd i siarad Cymraeg os oes angen? O'r ysgol yn yr ysgol, os ydych chi'n mynd i ysgol iaith gyntaf, a wedyn os ydych chi'n mynd i ysgol a iaith, wel, gwersi Cymraeg falle, neu gwasanaethau, neu clwb Cymraeg os oes un. Os yna aelwyd yn y nos, di'r siopau yn dangos bod pobl sy'n gwisgo'r bathodyn. Ydych chi'n siarad Cymraeg iddyn nhw? Ydych chi'n siarad Cymraeg ar y ffôn? Ydych chi'n ffonio rhyw cwmni fyny? Lle yn eich ardal chi? Rhowch enghreifftiau. Chi sydd yn gwybod yn fwy yn well na ni, sut mae'r Gymraeg yn eich ardal chi. Ydy dim ond yn ysgol ydych chi'n siarad Cymraeg. Dyna be o'n i'n ei wneud. Saesneg oedd iaith gartre, wedyn Cymraeg oedd iaith yr ysgol. So chi'n newid o un i'r llall, ynddo fe? Beth hoffech chi weld yn eich ardal i helpu chi'ch ymarfer eich Cymraeg? Oes angen mwy o adnoddau, oes angen mwy o bobl yn siarad Cymraeg, oes angen mwy o wybyddiaeth am siarad Cymraeg yn y gymdeithas, yn y gymuned. Allwch chi ddechrau rhywbeth falle, ddim ar y foment, ond pan mae'r Covid di mynd falle, bydd mwy o siawnsau i chi siarad Cymraeg, sy allan i'r ysgol neu'r dosbarth. A wedyn, mae hwn falle'n bwysig yn y dyfodol, y cyfleoedd sydd ar gael i wneud pethau yn y Gymraeg, sydd cymdeithasu, hobïau, chwaraeon, swyddi ran amser falle. Hwna fi'n credu'r cwestiwn gorau fyna, achos mae'n dangos i chi wedyn Cymraeg tu fas i'r gerdd, ynddo fe? Be chi wedi dysgu am Cymreigdod yng Nghymru ac yn eich ardal chi, am beth ydych chi'n ymwybodol ohoni. Os ydych chi ddim yn siŵr am beth sydd yn eich ardal chi, wel dyma siawns chi i fynd allan a off i mynd i wneud gwaith ymchwil. Cos mae'r cwestiwn yna yn gallu mynd at unrhyw gerdd wir, o'ch chi jyst yn newid testyn bach dy'r Cymraeg. Falle maen nhw'n gofyn i chi hwnna Cymraeg am yr cerddi, sut mae hwnna, mae'r barddoniaeth yn effeithio yn eich cymdeithas neu yn eich bywyd chi, ynddo fe? Right, nawr te. Gyda hwn, dwi wedi rhoi yn Cymraeg a Saesneg, so roedd ddim yn gallu helpu chi i ddeall hwn yn well. Pan chi'n trafod technegau'r gerdd. So, pan chi'n sôn am technegau, paid jyst
nes mae'r cwestiwn yn dweud yn benodol, pa jyst edrych ar y pennill, edrych ar y gerdd i gyd, mae angen chi ffindo enghreifftiau o'r technegau yma yn y gerdd. Fel ych chi'n dweud, yn ni'n dweud ar dechrau, copio'r cerdd, uwcholeuwr, a mynd trwyddi, a ffindo mas pa techneg mae'r bardd yn defnyddio'n fwyaf. Ydy'r bardd yn hoffi defnyddio'r techneg yma i ni cerddi eraill, neu ydy'r techneg yma yn benodol i'r cerdd yma, a pham? Am ba reswm mae'r bardd wedi defnyddio'r techneg yma yn fwy na un o'r technegau eraill. So, chi'n edrych am odl neu odlu, chi'n edrych am gyferi, chi'n edrych am trosiad, chi'n edrych am cyflethrenu, a hyd y llunellau, a hefyd ailadrodd. So mae caneuon y dyddiau yma, maen nhw'n gwneud lot o ailadrodd am reswm, yr un peth y cerddi. So chi'n cael yr cyfieithiad Saesneg, sef rhyme, streaming, metaphor, alliteration, line length and repetition. A wedyn mae'n dangos yr effaith. So mae'r odl yn rhoi rhythm, yn rhoi strwythyr, mae'n rhoi patrwm i ni. Mae'r gyferi yn dangos sut mae'r cerdd yn llifo. Does yma angen y talnod llawn drwy'r amser, does yma rhaid cael y talnod llawn o gwbl mewn cerdd. Mae'n llifo i gyd. Am ba reswm mae'r bardd wedi gwneud hynna. Pa mae'r brawddegau yn rhedeg ymlaen, a falle, os mae'r brawddeg yn eitha bach, ond mae'n rhedeg ymlaen, pa mae'r bardd ysgrifennu mewn pethau bach yn lle cael un brawddeg hir? Be di'r wahaniaeth, a be di'r effaith? Gyda'r trosiad cymhariaethau, a mae hwn yn holl bwysig, eto, pa mae'r bardd wedi defnyddio neu dewis y trosiadau hynny? Mae wedi gwneud am reswm arbennig yn dydio. Cyflethrenu yn dangos y teimladau'r bardd, a mae hwnna'n holl bwysig. Sut oedd y bardd yn teimlo wrth ysgrifennu? Ydy'r teimladau'r bardd yn newid yn ystod y gerdd? Pam? Mae yna reswm am hwnna hefyd. A wedyn hyd i llunellau, mae'n creu effaith. Be di'r effaith? Ydy'n llwyddiannus? Neu chi'n meddwl, jyst rhwng nhw at ei gilydd, mae'n gweithio'n well i fi os brawddegau hir yn lle brawddegau bach. Mae yna reswm mae'r bardd i wneud ni. A wedyn ailadrodd eto creu effaith. A mae'n dangos y geiriau neu'r syniadau neu'r teimladau pwysig mae'r bardd eisiau cyfleu i ni. Nid jyst oherwydd wedi redeg mas o eiriau neu syniadau, ond mae'n dangos na beth mae'r bardd yn meddwl sy'n bwysig iawn i ni. A wedyn mae geirfa fyna chi hefyd. Iawn? So mae reina yn helpu chi mynd dros yr gweithgaredd ni wedi dangos yn y sleid cyntaf, yn y PowerPoint cyntaf. Ewch trwy pob cerdd yn defnyddio hwn. So mae hwnna'n mynd i helpu chi siarad a deall beth yn union dyn ni'n gofyn amdani, y technegau a'r iaith technegol y gerdd, yn dyfa. So edrych ar techneg, wedyn yr enghraifft, wedyn yr effaith, a wedyn eich teimlad chi. So dyna beth dyn ni'n dysgu i'r disgyblion pan dyn ni'n sôn am enghreifftiau o odlu neu trosiad neu hyd i llunellau. Ni'n edrych ar y techneg, a wedyn ni'n dweud, reit, odlu dy hon neu trosiad dy hon. Ffindo'r enghraifft neu enghreifftiau, a wedyn yr effaith mae'n cael yn y pennill, neu'r effaith mae'n cael ar y gerdd i gyd, allwch chi trafod y ddau. A wedyn, sut eich teimlad, neu hyd yn oed eich barn chi, o'r techneg a sut mae'r bardd wedi ei defnyddio. Ydy o'n llwyddiannus neu beidio? Ydy'n gorwneud yn eich barn chi? So weithiau, mae un techneg mae'r bardd yn hoffi defnyddio, ond mae'n gallu creu teimlad, dwi ddim yn hoffi ni, mae'n ormod. Ydy hwnna'n fwriadol gan y bardd, neu jyst eich ymateb cheidio? Mae rhaid chi ffindo allan a wedyn dangos naill neu'r llall, os mae'n bosib. Iawn? Right, a wedyn, jyst techneg gyda'r arholiad. Mae rhaid i chi sôn am y gerdd i gyd i ddangos bod chi'n deall yr themau. Right, dyma'r tasg o'n i'n sôn amdani gyda'r uwcholeuwyr. Allwch chi hefyd
mynd trwy'r, pan chi'n gweld cerdd yn y tro gyntaf, neu chi'n mynd nôl at i adolygu, os yna eiriau neu termau ydych chi ddim yn siŵr ohoni, dylsych chi, ond weithiau chi'n cael bloc meddwl, ydych chi'n meddwl am y byd beth mae'r gair yn olygu. Ac eto, os ydych chi yng Ngogledd Cymru, falle'r iaith y de sy'n cael ei ddefnyddio, ac hefyd y gwrthgyferbyniad. Os chi'n y de, mae'r cerdd wedi cael ei sgwennu gan bardd o'r Gogledd, mae yna wahanol eiriau dyn ni'n defnyddio. Pam ydy'r bardd yn defnyddio iaith o'r Gogledd neu iaith o'r de? Pam jyst defnyddio'r gair mae'r ddoi ochr yn gallu deall? Wedyn, pwynt 2, os unrhyw gysylltiadau yn y gerdd, chi'n gallu ffindio reina. Allwch chi'n gwneud hwn mewn grŵp, allwch chi'n gwneud ar ben eich hun, allwch chi'n gwneud efo dosbarth i gyd i weld os mae pawb yn edrych ar y gerdd ac yn ffindio wahanol darnau, lle chi edrych ar y gerdd yn meddwl, sa'n gwybod beth hwnna, sa'n siŵr o hwnna. Mae hwn yn ffordd arall, a mae hwn yn gweithgaredd arbennig i dda i weld be ydych chi'n deall, beth sydd angen i chi canolbwyntio arni, a beth sydd angen adolygu arnoch chi, ynddo fe? Ni'n mynd i edrych ar Caerdydd nawr te gan Iwan Rhys. Fel ni'n gwybod yn y cwestiwn, mae dros 20% o blant cynradd Caerdydd yn derbyn eu haddysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Falle mae wedi tyfu dipyn bach yn fwy, ond mae o gwmpas 20% yn ôl pan oedd Iwan Rhys di sgwennu'r cerdd yma. I'r brifddinas eirias hon, i dir glas a dargleision, dy iaith sy'n gorymdeithio a'i geiriau brith gan greu bro newydd. Mae'r darlun eang ar hyd ein sir dan ein sang. Mae'r lliwiau yn sôn at pa fath o eiriau. I fein o'ch chi ddim yn siŵr, dir glas ar adargleision, cyfeirio at Clwb Pêl-droed Caerdydd, sef y Bluebirds. Sy'n eithaf agos at Trelai lle maen nhw'n sôn am twf yn symud. Fi wedi rhoi'r geiriau Saesneg o dan y geiriau Cymraeg, jyst i wneud yn siŵr bod chi'n gwybod yn union beth mae'r bardd yn sôn amdani. Iawn? Cos eirias, glowing, falle bod rai o'n chi ddim yn adnabyddus o'r gair hwnna. Mae'n ddangos e'n funud. Dyma'r wahanol themau sydd yn un. Sef yr iaith Gymraeg yn teithio i Gaerdydd, cos oedd Gaerdydd amser yn ôl yn dinas eitha Saesnigedd, oedd ddim lot o Gymraeg mewn gwbl. Mae'r glas yn sôn am y dinas a'i phobl, ieuenctid sef tîm chwaraeon hefyd, Gaerdydd, gwlad ac ardal sydd yn sôn nôl at turiaeth Cymru, ynddo fe? Nôl at y hiraeth, nôl at calon y wlad, so wlad i gyd, nid jyst Caerdydd. A wedyn, dim ymlaen, ar hewlydd Caerdydd mae dor i'r Gymraeg yma ar agor, ac nid dor gil agored yn Trelai mae'r ddor ar led, ydy wir mae iaith y dydd yn rhegana ar gynnydd. Ac eto'r Saesneg i chi, wneud yn siŵr bod chi'n ymwybodol o'r iaith i gyd. A wedyn, pwyntiau i chi meddwl amdani, sef o'r pinc, drysiau a cyfleoedd falle. Y iaith yn tyfu ac yn fwy ffasiynol ar hyn o bryd. Iaith wedi newid. Lleoedd a ffyrdd yn teithio ac yn symud i'r dyfodol. So mae gwrthgyferbyniaeth yn un, dydy o? O'r hen Gaerdydd i'r Caerdydd newydd, yn newid y iaith y ddinas o'r Saesneg at y Gymraeg, mwy o siawnsiau yn y cyfleoedd yng Nghaerdydd nawr te, i chi weithio ac symud amdani, a sut mae'r ddinas ei hun wedi newid siwr gymaint. Os chi'n edrych ar lluniau o 10-15 mlynedd yn ôl, mae'r Caerdydd wedi newid siwr gymaint. Mae'n obron yn anghredadwy ac yn wedig os chi'n mynd lawr at y bai yng Nghaerdydd, mae hwnna wedi newid yn gyfan gwbl. A wedyn fan hyn, Trelai a Treganna, nid lleoedd nodweddiol yn fwy'n Treganna o Gymraeg na Trelai. Mae Trelai yn
anhebygol iawn o fod yn Gymraeg. Blin dy fi. A wedyn eto, mae'n eich edrych ar croeso yng Nghaerdydd. Ydy o'n gwladgarol? Ydy'r prif ddinas ar agor i bawb? Pobl sy'n siarad Cymraeg, pobl sy'n siarad Saesneg, a'r pobl traddodiadol lawr yma i Caerdydd sy'n siarad ieithoedd o gwmpas y wlad. Ac eto, dyn ni'n sôn am wahanol ardaloedd yng Nghaerdydd fan hyn, sef yn sblot caelfresu o blant, ei diwallu a diwylliant. Os awn ni i'r Eglwys Newydd, iaith y plantos yno sydd yn canu yn acenion Cymru'r ddinas eiriais hon. So mae lot o Eglwys Newydd wedi ardal arall yng Nghaerdydd, sblot yn un o'r ardaloedd lawr yn y docs yng Nghaerdydd, un o'r hen ardaloedd sblot. Felly mae'n dangos fan hyn y wahaniaeth chi'n cael o fewn diwylliant o fewn Nghaerdydd. A iaith y plant yn y Saesneg chi'n gallu clywed ei acenion wahanol yng Nghymraeg o'r ardaloedd wahanol yng Nghaerdydd hefyd. So chi'n gallu weithio dyfalu o lle mae'r plant yn dod. Eto, nid lluoedd nodweddiol, sblot ar Eglwys Newydd o Cymraeg. Y pinc yn sôn am iaith y llais y plant, tafodiaeth yr ysgolion, y dinas yn symud ymlaen. A wedyn, mae'n sôn fan hyn, y dyfodol o'r iaith Gymraeg gyda'r plant. Oes ots am wahanol tafodiaethau? Ydy o'n bwysig bod pawb yn siarad Cymraeg pur, neu ydy tafodiaethau Cymraeg o fewn dinas yn iawn? Dylsyn ni fod yn becso am hwnna? Neu dylsyn ni fod yn becso bod y Cymraeg yn cael ei ddefnyddio a'r plant yn tyfu fyny gyda'r diwylliant? Falle diwylliant gwbl wahanol sy'n gartre. Mae nifer o plant sy'n siarad Cymraeg yng Nghaerdydd, nhw'n siarad Saesneg hefyd, ond falle nhw'n siarad iaith eu teulu sydd yr abaeth, nhw'n dod o Somalia, nhw'n dod o'r Affrig, mae'n dibynnu. So wahanol diwylliadau o fewn y teulu ac eto o fewn y ddinas, o fewn y Gymraeg. So eto mae'r bardd yn sôn am hwnna. Felly dyna lle mae dyfodol yr iaith. So plant yn gallu siarad un iaith neu dau iaith, nhw'n gallu siarad 4 neu 5 o ieithoedd. So mae ei llais yn cael ei siarad mewn wahanol diwylliannau, ynddo fe? Wedyn, pa un a wyt yn poeni, neu'n llawn gobaith i'n iaith ni, dweud hwre i'r hyder, heb swnio'n yr un cysineb, nid gwell Cymro'n efionedd nag ar y daith i Gaerdydd. So, mae'r bardd yn sôn am symud ymlaen, mae'n sôn am pethau wedi newid, dathliadau, bardd wladgarol. Ac eto, yr taith yr iaith, ni'n mynd nôl fan hyn at y dyfodol, so mae hwn hefyd yn holl bwysig. Mae'n rhaid chi ffindo enghreifftiau a'ch ymateb chi i'r syniadau a'r themau sy'n dod yn y bocsys ar yr ochr. A wedyn, ffordd o edrych ar y gerdd wedyn ni, Dych chi'n cytuno, hapus i siarad Cymraeg, iaith y siarad Cymraeg o fewn y dinas yng Nghaerdydd ydy prif neges y gerdd. Mae'r iaith wedi newid, llais Cymru, mae'n rhan o'r ddiwylliant Cymru nawr. Mae'r iaith yn tyfu, mae'n gwneud cynnydd yn wahanol ardaloedd di-Gymreig. Dechrau gyda plant yn siarad, sef tafodiaeth yn holl bwysig. Pobl yn dysgu, mynd gartre, pobl yn y ddinas yn gweld lot mwy o Gymraeg. Ail pennill yn cefnogi dysgu ieithoedd, drws ar agor i bawb Cymraeg a Saesneg. A wedyn dathlu bod cymain yn dysgu hefyd, mae hwnna'n holl bwysig. Drychwch am enghreifftiau o hwn o fewn y gerdd. So dyma'r plantrau o blant Gaerdydd i chi. A mwy o'r pwyntiau sydd yn bwysig i chi edrych amdani ac yn sôn amdani os gwelwch yn dda. So bydd hwn ar gael y PowerPoint ar diwedd y sesiwn. So please ffindwch enghreifftiau o rein, rhowch eich barn chi ac yn eich siŵr bod y nodau yn gywir. Felly, prif neges heno ydy hwnna. A'r prif neges i nawr ydy dweud diolch yn fawr i chi gyd am mynychu'r sesiwn. A fyna i weld chi am sesiwn 4 wythnos nesaf. Nos da chi.